smart en til hafingu með hana glæsilega sigur. Já, takk. Hvernig eru svona fyrstu tilfinningar eftir leik? Bara fílíkur léttir. Bara hrikalega stoltur af strákunum. Það sem mér svona finnst einkennan leik að við spilum ekkert frábærlega en vinnum samt þjóð eins og Ungverjaland heima sem bara frábært og bara frábært byrjun á þessum hluta. Næst leikur gegn Tyrklandi, það hefur komið fram að tveir leikmenn sem voru að spila þetta í dag fari ekki í þann leik. Já. Ert þú á leiðinni til Tyrklands? Já, það allan að plana eins og ég mér líður vel og stefna á bara með liðinu á morgun. Hvernig leggst ferðalagið í þig? Ekkert frábærlega sko, ég var til að vera heima í nokkra dagi viðbót og slappa og hita og njóta með fjölskyld og vinum en svona þetta. Við erum bara mjög spenntir fyrir þessu og ætlum að gefa okkur alla í þann leik líka. Þessi úrslit, hvað gera þau fyrir framhaldið og mögulega Íslands þetta komast á Europasket? Já, bara þetta bara það sem við þurfum að gera. Við þurfum að vinna þetta leik og við vitum að við þurfum að vinna fleiri leiki og en þú veist, við erum bara í skýjunum með sigurinn, þú veist, það það sem skiptir öllu máli, bara að vinna í kvöld og við gerum það, þannig að það ekki við neina kvarta eins og takk fyrir. Takk.